warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya teman-teman. Mudah-mudahan kita dalam keadaan sehat dan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kita berjumpa lagi di channel Petani Desa. Mohon dukungannya dengan cara like, comment, subscribe dan ditonton. Dan ikuti terus kerja kami hari ini. Kami sedang menanam padi. Ini ibunya teman-teman sedang menghidupkan api teman-teman, karena nyamuk sangat banyak. Anak-anak sering digigit nyamuk teman-teman.
Inilah teman-teman, kita lagi makan siang di pondok kebun jagung. Enaknya bersama, makan bersama di kebun bersama si buah hati. Makan teman-teman, saya pucuk uwi teman-teman. Halo. Oke teman-teman, kita sedang nanam padi. Walaupun hujan turun teman-teman, penanaman padi harus disiapkan sore ini teman-teman. Karena nanam padi udah 2 hari teman-teman. Kemarin sama hari ini teman-teman kita nanam padi.
masuk